Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom,
dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugo marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugo marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugo marihita sa luhut na.
Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin daw kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manogot marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin daw kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan
Isini hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papi tohoni. Di baheni do ubahena di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasang opomu do notarasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de batam di ho. Patik paunopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako olo makatidlakon hatan oso tutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi hal yang aniroham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang aniroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposana boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringok tu patik nasapului odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata paragogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroha diau. Alaya sido rohaku diakan nama ribu-ribu. Akan namar holong roha diau naso mangalau si patiki ido saatna atong rak medogo mahita tu adopan di debata lau mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi amin mare de mahita. Tato poti mapani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargona suatu dosan si topa nasa adong. Paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula ami marhite sian pangalusan nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamas itu tudoh na uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi rohami noaing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardengan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa marusa nami salhuna. Jala suruh mato di parbadia itu roha nabi be. Asa terbaik kami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe saat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi ma baga-baga ni debata taringo Tuhan ni dosata. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahetu kita hobar tu aka dosata. Jaladang di balas satu hita khobar tu aka haja hawatota. Songon asin rohani ama mida aka anakna. Asin rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasang apo ma di debata na di gijang. Mare de mahita.
bagaimana kata ni debata naga betul puk epistel di minggu ta sadarion di mana ta surat di Yohanes bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Yohanes bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi 10 sada marsika sorin mahita majahasa. Namar bagas di hutakana. Dungi patulu arihon adong ma namar bagas di hutakana na diluat Galilea jala di sima ina ni Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna ina ni Yesus sima madok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi nina ina naima madok akaparhobas manang dia dohonon na tuhamu baik kamu ma. Dungi nina Yesus mamadok nasida goihamu maka gucion aek jadi go situtu ma dibahen. Alai didai iduk niaka parhobasi ma aeki naung gabi anggur jaladang diboto halorwanna ai holana ka parhobas na manahu aekido ubotosa gabi di joma pangulii. Asai matada na parjolo na binahin ni Yesus di huta kanan dia di Galilea papatarhon hasangapon nai gabi porsia ma aka sisianna di ibana ola di dosahatna martua doa kana tumangion hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Marede mahita. Tidak ko maha porsiaut tai songona hina tidak ko ni dongata saha porsiaut disadok portibion rap mahita madok au porsia dide bata jahu hidoa ma pargogo na suatu dosa na temo palangit dohotan au porsia di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tiniwon ni si Maria, nagabegabian siyanto di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban waturu dong di tano, na mula mangulu diari patuluhon, na malaik tu surgo, laho hudul tu syamun ni debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akka na badia, doho dia sesani dosa, doho dihatai nama dog, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Tapi gima jo suara ni tik-tik na masa di minggu ta sadayon do nanek masa tadi bagas semingguan. Napar julu guar ni minggu do topik ni minggu. Guar ni minggu ta sadayon ima minggu paduahon dung trinitatis do topik ni minggu saluhu bangso marnida hati goran do hamuliau ni Jehovah. Na paduahon penerimaan guru sekolah minggu dibuka huriata doh penerimaan guru sekolah minggu HKBP Cinta Damai dohot syarat rade mameliho dirina mangula di tonga-tongani danak sekolah minggu huria B sitiruon pangalahona dakasurahan ringgas mar minggu dohot tupar punguan doho mangulahon ulahon par huriaon C nomoti na marumur 10 tahun jalan nong maka tidakon hapersiaon. D. Sababuina berpendidikan keguruan jala adong pangatusion na taringotu perkembangan di pikiran emosi dohot pamatang ni danak sekolah minggu dohot proses belajar. Alani dia akan anang mendaftar boima mendaftar tu ketua Dewan Koinonia amata situa Peber Simbolon manang tu situa Ganum sektor tabe. Napa tuduhon ibadah syukuran awal tahun 2025 HKBP Cinta Damai HKBP Distrik 10 Medan Aceh di hari Jumat hari 24 Januari 2025 di Batu Pado ibadah syukuran awal tahun 2025 HKBP Distrik 10 Medan Aceh sekaligus launching tahun transformasi HKBP ibadah dohot acara launching peringana di HKBP Helvetia Resort Helvetia masuk pukul sia wib alani borhak doto luhala utusan sian huriata madohoti ibadai popaton sumbangan tuhuria di jalur huriata do sumbangan ima sada unit laptop sian panitia Natal remaja napa sebelum 2024 si pakeon ni tim multimedia ni huriata mauliate ma di pasat huriata saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu di nasida na mga lehon napa duahon di jalur huriata do sumbangan satu unit TV 55 inci sian panitia Natal ama ina lansia 2024 imana di jolo ni balkon menghadap tu altar maulati ma di pasat huriata saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu di nasida na mga lehon napa tuduhon di jalur huriata do sumbangan marhite renovasi bagar ni gerijata sian keluarga Dr. Simon Marpaung MKes Baru Simarmata maulati ma di pasat huriata saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu di nasida na mga lehon napalimahon pilihan Natal keluarga dohot tahun baru keluarga sinosohon matu sudi parhalado dohot ruas ni huriata naso pasato dope amplop pilihan Natal keluarga dohot tahun baru keluarga asa tapasa ma pilihan tai ditiki parmingguon
manang marhite situa sektor tabe. Nah mangihut ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 17 Januari 2025 mengamar jungolu amata bane pasaribu ruas sian sektor sada tutu umur 70 tahun tuatama nama ngapuli keluarga natin ninggalhon. Nah pak pituhon parhalado manang ruas namar sahid. Nah perjolo urut hutasoid perawatan di rumah sakit Siloam sian sektor sada. Nah paduahon Stefanus Syahan perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor Saplu sada. Nah patuluhon situa Supri Edward Panjaitan perawatan di rumah sakit Apen sian sektor Saplu 2. Nah papaton Rohana Boru Sianipar SF perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor Saplu 2. Nah pawaluhon selamat ulang tahun. Sudah parhalado doh ruas ni huriata HKBP Cintadamai Resort Cintadamai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot porboga sema tuhamu salut parhalado doh ruas ni huriata mulai tanggal 10 Januari 2025 tanggal 10 Januari 2025 sadarion saya diramoti tuhatta mahamu dilehung gajang niumur jala tuhatta mana masu hamu marhiti pasu-pasu patodion nang pardagingon diaka ulau muna. Nomor ulang tahun torokna tolu halak naparjolo mananga tanggal 10 Januari 1946 umur 70 tahun siang sektor onom. Nomor tolu Hans Antonius Samosir tubuh tanggal 15 Januari 2022 umur 30 tahun sian sektor opat. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur doh di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna. Hatani tuhatta madok di Psalmen 22 ayat 8 guru di debatado hatu aku dohot hamiliaku parton matuan di hagugokku maraposa tu debatado wow. Iba saatna molate madi tuhatta molate madi hita saluna. Shalom. Marede mahita los tapasat ma peliata. Marita,
ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta pinasaha matuamu sa luhut na selama hari Minggu marita sa luhut na. Andorang hupasaha jamita di minggu ta saderion. Denggando hupasahat pangiduan maaf nami. Tuhamu saluhut nama nami na nami terlumobi na manoton live streaming ni parminggot tadi bagas ng saderion. Mulutuk pe marpak kurangi parminggot tadi bagasan ombason. Molo adong pe nahurang dihilala rohamuna. Mudah-mudahan gaya bisa ada persiajaran ala adaptasi dope. Dung taputus sot di rapot huria nako tugijang parmusikta. Jadi mungkin atar negrogi dope doa kalan nasing na jadi atar adaptasi dope. Alana hubereng penakin sian dung masuk tamu tuson ngase dulu rohamuna. Asing bisa duhud dula mangon dison. Asing ninna salilingon dison. Oh asing ninna. Biasa deh, tuna baru, tuna dumenggan, siadong do proses satu sih. Alani sian unduk do serep ni rohana misudi parhaladu ni huriatan nang sudi akan marhubas, mangido maaf kami manginang terlumobi na menonton live streaming di bagasan ombason, ala live streaming do hita manginang, mangido maaf mahami molotuk pe marpak kurangi di bagasan. Apalagi tahun baru do peon. Tahun baru dope kan, adong dope kabang layang muna, adong dope ngahabis be, ngahabis. Oh itu mo tema molo ngahabis dapola buah ala ni pinasaha ma tuhamu saluhut na horas may da saluhut na. Hata ni debata turpuk jamita di minggu tasaderion di minggu pedua hondung Trinitatis Epipanias. Minggu kedua hondung Epipanias di sian Jesaya biddu 62 ayat 1 sahat toyat 5. Jesaya biddu 62 ayat 1 sahat toyat 5 songonon mahatani debata payut hamuma di bagasan rohamu nabi. Alani Sion dang terbahenau sip jala alani Jerusalem dang olu au popoman pai mabicar hati goranna songon sordang ni mata ni hari. Jala hatuaon na songon sulu-sulu na masih gorgor. Jadi idaun niya kabang soparbegu mahati goranmu. Jala saluhut akar raja hamuliaonmu. Jala ikon marguarhon guarna ibaruho. Si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliahon maho di tangan ni Jahoba. Jala tupal harajaon di tangan ni Debatam. Dang beguaron ni halak ko. Na tinadikon jaladang bedohonon na tutanom halong ngonan ay guaron na maho hasoloan ni rohakku do ibana jalatanomi naung marharajaad doho ay lomo do rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanomi ay songon rikot ni doli-doli mangaririk na marbaju songoni do rikot ni aka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohani pangoli midana ni olina songoni do las ni rohani de Batam midaho ido ianggo sahat nah hamuna kadamang dainang do kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus dakkea jolma marsakap tubuh di hasyanganon dakkea nanggo sada siak kita na marpungri ngananon dangadong na marsakap tubuh di hasyanganon aina sakap ni debatado ubahen na tubuh hita di hasyanganon jas alani i prinsip na holan sedado laho pasauton lomoni rohani debata pasauton sakap ni rohani debata aladang sakap ni bena do ubahen hita sorang tu portibion atong ahama lomona ahama sakapna naneng tapatulus marhite haadongotta marhite hadiriotta di portibion ima papatarhon hamuliaonna dohot hati goran
dang sebalikna, dang gabi hamuliaotta, dang gabi hati goratta, alesa luhutna natapatupa di portibion, papatarhon hamuliaonna, dohot hati goranna. Siani manang taida kamanginang marhite turpuk jamita di bagasan ombason, dung mulak bangsoi sian Babel, tung tarhirim manasida, di haulion ni Jerusalem, dohot Sion, sikko manian sude, sada sisi ngadi palua hami, sada sisi bangsona terpilit hami. HP Jerusalem inganan parsobbauni, Sion hutai dang boit uli dope, dang sikko dope. Bayakok kamu jongolu nasida, songon halak na baru melua sian penjara, sian perhatobanan, dibereng mamuse malengse jabuna kondisi na lumlam, tung boha macaraku lahu makatidakon, tung boha macaraku pasahaton hamuliaokku tu debata. Bagaimana cara untuk bisa seperti itu? Alani lumlam dope di kondisi hirana aguan pakirimon manasida. Gabi di laosi mamuse patiki, di laosi dang diula bedohok denggan. Lohok dope dinasida mental hatobani, mental panaritaoni, lohok dope si. Dang melua dope dang lokang dope sian rohanasida mental hatobani, mental nasai manaritai. Boy bekok kamu halak na di bagasan hatobanan, disidope lohot mentali, los dohok mapanaritaoni. Aina bohado. Ido makana di Jesaya 50 walu di dokon bangso ido nunga marpuasa hami, nunga hupasipal daging nami, lahu manombaho HP dang parduli ho. Baik kamu jo panaritaon ni bangso Israeli, HP nga di pelua, di leon hosa hangoluan, nafas. HP mental hatobani adong dope panaritaon ni, dang parduli ho Tuhan ninna. Nunga marpuasa hami, nga husobba hami ho, nga martangiyak kami. Pola hupasipal hami diri nami asalahu manobba ho, dak parduli ho tuhami, dipasobuho do hami songonon. Hirasarupa do songon ditiki di pelua debata nasi bangsa Israeli akkau punesi dasian Misir na ujui. Nga tumagon mulak kabi tu Misir, swadong sialangon bihalongonanon. Beko kamu jo panaritaon ni jol maun. HP rodo Jesaya dangi dang namar puasai narikot, dang napasipal ho daging mi narikot, ay di pasipal ho pe daging mi marpuasa ho, ay parbeda do ho. Di beko do hajahaton. Daw, dangi na dipangido de bata har-hari ma ihot-ihot ni hajahaton, har-hari. Hita peodo do songon niya manginang songon bangso Israelon mental ta adong do pe songon ni dang parduli ho Tuhan, dang parduli ho say martangyang songonon do kalan nasing na dang parduli ho. Adong dope panaritaoni, adong dope mangulah hajahatoni. Say marminggu matorus ale pahata-hata jolma. Ido. Say adong mapanaritaon. Dabo halakan ate dapotan sirup. Iba edang dapotan ninna. Ido. Adong do songoni hubigi napas narnatali. Tabudo halaki ate daputas sirup ya tungboy manian marsirup adong do sa ada huelusi deba. Jadi ku masambil margait nang olo humebelu jo asa daputas sirup po nikku. Neng sarupa nang boy. Ido. Nang boy. Olo do songon na di jebu. Todiku. Lope-lope, habis di jabu berbeda muse. Atar na baga matong molo di gereja, di haul may natay, di foto rapak, ido. Molo di status na
marmingwa luar biasa mak, luar biasa itu. Hira suadong perbedaan di Portibion, hira suadong tabu maningon, happy di jebu dang marsipak kulingan, itu, dang sapuruban musim mudum, itu, dokalan nasing nama, itu. Adong do musim jolma, holan mauliate ma ditikina tabu, mauliate ma Tuhan, nggak masuk begel lekku. Tu CPNS dokalan nasing nak ya diberek kamu di benjol ma hamulateon ala telu enamudum do hamu dah kan ya diberek kamu songoni hamulateon ala telu ya songoni bahasa holan ditiki monang tabain hamulateon ni itu tutu dolan nilas ni roha. HP sa sitong na boy do hita songonon. Dak kolan ditiki na tabuy hita mandok mauliate. Ditiki rope parsahito ni pe ikot tado do mauliate. Mauliate matuhan. Diudut todo pe hosa. Mungkin ala ni parsahito kog jebi rodo sudiak kagilek kuna swadong tiki na manopotawon. Mungkin anak-anak jadi datang yang selama ini nggak mau pulang. Ala hidung marsahi tahu jadi Roma sudiak kadek dan nakima nopotau. Mau lihat ya Tuhan. Mungkin adong do yana kota naso berprestasi. Dang dengan rapok na dokalan nasing na. Hidup. Ikun tado do mau lihat Tuhan, mau lihat di pasahat todo petuau tiki marmudu-mudu gelekon asalam tu haseana. Itu. Ngolut tahun berdinamika doa manginang lika-liku ngoluon itu. Ayang guhoran lurus-lurus terus, lurus-lurus dang tebu debe, betul-betul dang tebu. Ikun adong do oti-oti na lika-liku na, songon nam ai mangan di jabu tei kan olo do mangan di jabu ganti-ganti menu itu kan dang laku ang mangan tolong rima baijo gorok gorekon minna kan olo do lagi gudak kepeng ta tatu horma pangdang itu kan misal na contoh nah itu lagi sorok kepeng ta atau emang tolong rima pala indomie ima coplok kon abo babaenon dang adong behepeng kan olo do songoni dang lapatan na perlika-liku do dang mungkin terus digijak ko terus dituru do karat dang perketiga tido sudi lika-liku ido makana adong do hata 4 sehat 5 apa yang naminang 4 sehat 5 sempurna ale dia kana mardinamika marlika-liku odo do diganti 4 sehat 5 dipala-palai ninna. Asa siya ni mahita marnida kamanginang semangat na madeleni ngut taunon ikubuy do songon semangat ta ditikima sama COVID. Ingot tamu do mungkin pas zaman ni COVID 2010 sia 2020 seda tung luar biasa mahita menyemangati dong atta dengi. Eda cuma satunya obatnya biar sembuh. Semangat tidak. Semangat. Hula sampai diangkat matangannya. Semangat tidak. Hula na semangat teruskan. Dangi. Apalagi itu namar sahid. Itu deh. Aku pisong ini itu. Hona do umakku deh di Batam muzui. Bekok kamuzo bohadud mangibuk-buk di bagasan rohaon. Ibe di Medan. Natutui di Batam, hona marvideo call, bahwa semangat mada, semangat. Hape nuaing, hira sodong pola be. Dung say kopiton, toy mada salam sehat mada, salam sehat mada, salam sehat. Dapola biarong na semangat do kalan nasing na. Hape ido na rekod madeleni sudion. Asa unang sedong do mental hatuben, mental panaritaon. Di bagasan nguludda. Ala ni di bereng si Jesaya mapangalahon ni bangsa Israeli jilokon si Jesaya ma dia sadai
dang sip au ninna, dang olu au sip jala dang olu au pompoman ninna. Saya tidak akan diam. Paima bicar hati goran na songon sodang ni mata niari jala hatuaon na songon sulu-sulu na marsi gorgor. Terus masih Jesaya makatahon na sitong Jesaya 60 sada. Ido. Songgop do tuau ton dini debata, ton dini jahuba, alanong miniahan, mamaritahon barita nauli tuhalak na dangol. Ninna. Ido. Paimanin na bicar hati goran na do hatuaon na adigan may. Satu si. Sahat adong dongolu na ibaru, dohot pakirimon na ibaru di bagasan rohani bangsa Israel. Ido hai baru namanya. Itulah transformasi kehidupan. Itulah kebaharuan. Parbuena aha di dokom mak. Gabe tupal hamuliaon maho. Danga dong be bangso na mangarehiho ninna. Danga dong be. Danga dong be. Sudi nama memuji hamuliaonmu. Marhite. Hiteho. Ido. Ido. Halak na di bagasan hapor seyaon dok pakirimon na togu manang bohape lika-liku ningolu na dinamikana disima bicar hati goran ni debata campur tangan Tuhan dalam kehidupan kita. Epistel tanakin nakenata jahai episteli taringok tuaha manginang inang tay oma taringok tua hata yang manginang epistel dibuka bima handphone na inang taringok tua hakai na ngamang jadi nakin di jahamu manang namo dokodok dohamu sen nakin ngayon do do nakin turpuk tentang do tanda halongangan na parjolo pamasu-masuon di huta karena air jadi anggur. Ido nakin. Olo do nama minggu pesongoni do. Ido. Esobinoto debe memang surpe. Olo do dung masuk sian pintu ni gereja 80 watt do pesi malolongon. 80 watt. Tabu do. Dung adong masahoti gangguan apalagi belum gangguan tapi sia puluhat itu tuh isi do nasalaon na rohana ketong soni dong masuk epistel nga mulai tu moru 50 watt nga pulih moru sahat tuan no mamuka jamitan non nga 10 watt be atar so nyambung be jamitai murum nama itu jadi ulo nama dijaha epistel dijaha tani debata dang disi rohana itu manang naneng marmona tahun biru hamu sudi maka ladang di jahamu bereng makadang dia liusiau nasu begi hamu do pataku ido manang namu dum daun ido adong do tadda halongangan na parjolo di bain ima paubahon aik gabe anggur boy bay kok kamu akamanginang sada lasni roha di pesta ujuk di sada pesta ujuk HP diujui di halak jahu di anggur do gabe sada si panganon si inumon na memang ikonadong di ulau ni ibarat neng marpesta hita ikonadong do jagal songoni may ikonadong anggur buhabe non debe dang boy maila Roma omak ni Jesus si Maria dipanggil matugeleng na bodo dohonon nahirana itong pau bejo dang pitor di pau be Jesus dang idokon dia lusi ibana do tong tua makna dang tikik kudope dang tikik kudope ini belum waktu kuninna HP na nionjer ni holong ni rohana mabahin akan dumenggan jala ido hatana dang sip ibana marni dana masa di patupa ibana mak si songoni lapatan na tupado di bentu hatta sa luhut na ido boy ba kamu manginang muluadong do sada pesta ujuk pesta pamasu-masuon mulodong do namar pakurangi disikan maol do
Ido. Songon nahia hudokon ido. Au sehu bereng-bereng makan. Songonon. Mulu adong natar pasu-pasu di huriaon. Pas pamasu-masuon di gereja. Oti zulmai. Ido. Pas mangan di gedung. Asing sipamu. Hulak ko sa dinay dia. Hulak ko sa dinay. Pas pamasu-masuon bison misalnya. Nauti ka jolma. Ale pas mangan. Buas sa buisong ini. Manang na yang holan na mangan dong. Ido. Dokalan nasing na. Ido. Jala memang songon nasomal halak banget kita kasongon ni. Songon hinarikot ni angguri. Disima hinarikot ni si panganon. Juhut. Itonga-tonga ni pesta halak batak. Ido. Ido makana sotong diripu hamu amang inang mulu si dijujui hamu do yanakon muna manang todong muna neng marhasohotan holan laho neng mangalak ko jagal adong do ruas tasong ni mandok tuau kapan amang menikah nina cepat lah biar makan daging kita yang golan neng mangalak jagal di jolo ojo gurang sotong diripu hamu de pamasu-masu holan neng mangalak jagal sutung diripu dang dakolan ng mga lang jagal papasumasyon dang pajong jokon harajaon ni di bata do papasumasyon ido pajojokon ido alani i mulo di pajong jong harajaon ni di bata ikubu ido dohonot ta tangyang ta hasadaon ni na marduaima nagabisadaima ido narikot martibakon jagali HP mulolaw hamo tu pesta ni halak bata sodong jagal buah pakilalon muna masu terbigi do jami takon takas tu terbigi se di paudukko dang dia lusi ido mulolaw hamo tu pesta ni halak bata di gedung tahun dang jagal buah pakilalon muna buah pakilawan muna kecewa diorui hamu do tupak muna adong do songoni debe adong do songoni dang dapotan si panganon dang dapotan dirokot tinatai romai natai pak dang dapotan mangak kita pak nina ya udahlah makan di luar lah kita alai orui matupaki olo do songoni pasti kecewa do au sura misalna adong mapesta ni alak batak kue basah di bain tuhamu mangan siang buat pakai lalon muna asing dang dia lusi mulu kue basah ate nasi jojok talang kue bohong ini dibain baru pakai lalon muna itu jadi suku-suku kola sede do hamu lau tu pestai neng mangalak ko jagal manang neng manang yakon namar saripei ima jorekon tapi ternyata hita halak batakot pe namao lado mensyukuri na dihita itu kan saya jok do hudokon neribu tak kita sifat halak batakon molomangan itu molomangan neributan ngase gugu musiki sobinoto ikontong do diinganani dang dibigi behatai dang dibigi alekot diinganani dotong didokon animmu tu sodok tu son nina nina ngeribut hapi tong do ikon digidungi ma dihatai saya ada nganeng martangiyang si ribut so binoto dihatai itu
Adong do jol mana bison songoni. Adong bah, gitu. Unang biribut, ay saya urok apalagi molo menutup doa mangan misalnya dinamoding unang mabah. Nga di birek kamu jongjong misalnya iba menutup doa mangan, itong di pahohom memian. On lalap si makatay. Ay meron si makatay, si di pangan. Dam, hohom martangiang, mangan na mangan ma. Hasagatom ma di ibana. Ala ni isya ni mahita marsya ramang inang di patupa di batado narikot di bagasan ngulutta di patupa. Di boto ibana do narumikot di hita. Ala ni ditugu do hita madalani tolupe amang inang. Songon bangso Israeli mandalani proses porsea jala papatarhon. Mendalani proses porsea jala papatarhon. Mula komitmen na yung baru. Komitmen. Jala ulahon komitmen mi dohot denggan. Di tanggal 1 Januari maracara keluarga dohamu? Maracara do kan? Pukul 00 maracara dohamu? Sampai jam 3. Adong nasa sa jam 6 pagi? Dang adong. Otak ni jam 3. Adong sampai jam 6 pagi. Wah, luar biasa. Otak ni jam 3 dong. Jam 2 itu. Jam 2. Adong pola saat tu natangis-tangis. Adong do itu. Adong do na mekel. Adong do tong na mekel itu. Udah pola buhay. Godang do disiak ke janji na yang baru. Janji na baru godang do kan? Godang. Janji ni isi magumodang amat te do marang inat te. Manang hugati ma. Sian inat te do gumodang janji manang sian geleng na do. Sian geleng ido. Sian geleng na do. Amat tay dang marjanji. Manang maso doho do. Ada dang marjanji. Manang lagi pasalah-salah dohamu. Manang naulah memuda itu. Mungkin godang doa ka janji tamanginang di pukul 00 di malam tahun barui. Janji na si ulah honot tak kamanginang. Godang. Alani isya ni bahita marsiajar. Dakkolan hata komitmen ni si dohoron. Dengan do tradisi dengan alesiani do hita marsiajar laho mangulahoni ahan naung ta dokoni naung ta padatoni itu dah lapatan na marproses maho patu pahoni itu marproses mado dengan ikodong do perubahan apalah saotik itu dah tahun 2025 namang dia nama au contoh langsung ini kan dia nama au contoh mekel hamu asing dang au cerita honon contoh dia nama au ninna tapi holan kelingking na do na diet dang do pamatang na itu muba nama au ma dang saya marhempo ni biau do kalan nasing na tapi saya deti itu ajar yak kaya nak kote yak kamanginang manatap masa depan itu dah manatap masa depan. Satu survei di tonga-tongani persekolahan nuaing di sekolah ternyata dang sude guru barani mamicang muridna nasalah. Enggak semua guru berani menghukum muridnya yang salah. Kenapa? Itu kan? Kenapa? Ala nuaing murah-murah nama jolma viral. Itu. Salahnya geleng nado. Holen di gutil saotik di videohon masuk kantor polisi di penjara ma guruna.
Hapi mungkin taingok do na julak kamanginang. Belubas na gadjangi do. Aw lingok do pi. Ido dah. Minna. Berani do hamu melapor tu jabu. Daong dah. Alam molo sanga do melapor hamu tu jabu. Tambah do. Tabak. Tambah hona bal. Dangi. Kenyataan deh. Apalagi molo salah ta. Alibiring manuaing. Alani pikkimu na manginang gumudang do mangajari kaya na kota nuaing. Aw si marukil do alana aw liling-liling do mudum. Jam 4 jam 5 aw bisa na mudum. Sehubering manak ni ruas ta jam 3 jam 4 songoni ido. Sesama kecak-kecang manek kereta do kalan nasing na udokon ido. Si pata si udokon itu na pusubulung na di jebu songoni udokon. Ay naso may BRB do halakan. Naso di botoma na do manang bapak na do tahe. Uboto di. Ay na pula udokon guar na isi. Si pata naso terpicak kita do gabi tapamanja dang tajeri. Dakkola na kaya na kota aka burut tapi songoni do tapamanja. Ido. Buru, toy mak, Hape dang di boto hamu don nonak kamanginang, ikut gabi buru batak don noni, naik konbui mangalop arsik, di boto buru muda do mangalop arsik akamanginang, pahop pumuna maju hudokon, di boto hamu, di boto nesida do, mangalop arsik, manang hamu juga kainang di boto hamu do mangalop arsik. Boto kamu diturut di paturuk kamu do kemampuan muna mangalopa arsi tu geleng muna. Dang sudi kan? Tu pahop muna. Dang sudi. Hape saya berharap nah hita gabi buru batak na burjuan noni. Buru batak na hasea. Ais arsi pedang boy bedi lopa. Ai do husukun di jamuelu. Ai godang do kenapa sebelum jamuelu kan? Usukud do, di boto hamu do mangalopa arsik. Di boto hamu do mangalopa idomi. Boto amang, boto, nina boto. Jadi masuk nan non molo male parumain na. Male simetuena. Inang parumain. Male au bah. Apa minta tolong cobain. La indomie ima baik korsongoni martolor. Nah, nino songoni. Apalagi di zaman Hamazuon Nuaingon na murah-murah oleh mamicit-micit Shopee oleh namicit-micit nama Nuaing Roma gofu dua kalan nasing na saya di hari be nasida boy berjuang doh dengan mengaluli masa depan nasida mulu saya dikungkungi ho mulu saya dipasobu ho itu saya ini mahita marsera manginang ajari doh dengan ajari asabe dengan masa depan nasida au seudok kodo songonon tuma gondo ianak potei tangis nuaing ala tajari daripada dung haduan hodo na tangis mamereng pangalahoni ianakonmu itu dah. Si pata kan dakku boton olo na may dokot tuaw kan ay ho kan dang mangoy dope ho dang hilalon mo dope margeleng ninna si pata kan mulo denak mulo dong denak naga ribut olo do hubolang minusoni hubolang may biyar matuew kasongoni do may biyar ma aw so boto ay nasiram mungkin pardopak ko dakku boto debe nasiram dakku boto Ji ganup hubolang denakon molo ribut Peter mebier do itu ji roko matue una songoni hotu denak dokon nasing da ai udok do songonon ikosya sonari do diajari nasida apalagi di umur 10 tahun 5-10 tahun 15 tahun boado cara nasida marmandar ina nga boto hamu dan sudi na po sebelum buruy maboto marmadar laut tu pertanyaan setebi
Marsalawar songoni dang dibuat mandarna. Ise mengajari, molo so makna. Dungi bangga mahita mandok, anggo berukon nama, siolo yajar nama, napistar nama. Hape marmandar pedang di boto. Di sido amanginang. Sotung manol soli hita haduan. Sotung manol soli. Di sido hita marnida. Di sido hita porsea jala papatarhoni. Ito nga to nga ni keluarga ta dohot dengkan. Itu. Asa tujuan na ayat 5 itu amanginang. Songon las ni roha ni doli-doli mangaririt na marbezu. Songoni dorikot ni ka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni roha ni panguli mi dena niolina. Songoni do las ni roha ni de batam midaho. Ikolas do rohani de batam marnida hita. Ikolas do rohani geleng mu manginang pahopum pinoparmu mamereko alaboha godang do dapok nasiak ko akanadenggan godang do akamutihan na arga dapok songoni do ikolas di rohani akayana kon mo kapinoparmu mamereko iko songoni malas di rohani de batam marnida hita saluhut na kamanginang patupahon nadenggan neburju marroha ikolas ni roha do debata las do rohani debata marida hita songni malas ni rohani kageleng ta pahoputta pinoparta mamerek kita adong do didapo ibana marhite kerja keras ni opungna semangat partangyangon ni omakna kerja keras ni amongna haburjuan halambohon ni amongna las do rohana marnida songoni malas ni rohani debata marnida hita. Songoni malas ni rohani pangoli mangaririt na niolina. Itu. Alaboha, dangalan ni paheya na manginang, dangalan ni akasiadungan daw, alay alaniyaha roha na mangaradi papatarhon. Itu epipania sa manginang, minggu tasaderion. Papatarhon menunjukkan kemuliaan Allah. Wingok na manginang cerita na zuluon di hutan. Ala habis masa Natal doon masa Natal sonari di tamu dope marliturgi Desemberi marliturgi zaman sonari do didokon marliturgi anggo dajoro didokon do marsipajojoran jala memang dang pola samuran inuaeng sonari kan murado diketikon di surat di bemba di son silangna dungi di jahama anggo na jolo daw ikut diapil do diapil jalamuro do na tuay molo soboy diapil do denggan itu dah dan iya kenang diapil do kan luar kepala do ikan luar kepala dang boy lao tu gereja dang boy do liturgi masih pajojoran molo soboy diapil dilalahamu dia kenang akamang alusiamu jo minta tolong dilahamu do mungkin dang suri makilalahoni au pedang makilalahoni ali hobertuna hubigi cerita hujaha di buku songoni do najulu diapil do luar kepala jala tung jadi do borhak tu gereja molo sobui diapil do pe itu jala somal na olo do songoni apalagi menjonoki Natal ikon adong mana baru baju na baru dangi itu se baju na baru mak do sepatu na baru songoni mak ay las ni rohani dak danak na jolo dang songon las ni dak danak nuaeng molo lao tu mall tu pantai daung anggun na jolo khodan lao pe tu onan tu pajak ngalas siar rohana tunglas rohana mamereng itu makana dang sesudia karena toras olu membuat geleng na tu pajak ala boha ala no sudi dituhori kan itu ujungna neng manhor baju ima baju ni imana marnatali doh salawarna doh sepatuna diukur mama make bayon itu dah pakai bayonnya dotong diukur itu kan danginang itu asa boy diukur
Ido. Dungi di buan mak tuonan, dituhor mak. Sahak mak di jebu dipakai geleng tei mak misalnya dipakai mak. Dipakai anak kotai mak sunguni habibah balgahu. Roma imana mando. Mak kebesaran ini margebus mau mak nani dokkom mak daong ido nau geleng di pejak makin minna. HP asa tahan 4 tahun. Asa tahan do. Dan sunguni kan? Ido dah. Meredu margebus tu na tu yela ni maul ni ekonomi do kalan nasing na meredu margebus tu asa tahan idokkom mak daong ido nau geleng minna. Asa tahan 4 tahun dipakai terus hole-hole ni. Tapi ternyata dang holan persoalan bejo amanginang. Rohaido. Rohaido nang siberengon di bagasan ngulutta. Ala ni papatar mamanginang di bagasan ngulum hamuliaon ni Jehovah. Hati goranna di bagasan ngulum ganup marsada-sada. Papatar mai di tahun 2025 berkomitmen mahita manginang doh denggan. Dalani maka proses amanginang na perpudi sahali. Dangadong na instan amang inang di Portibion. Dangadong na instan. Dangadong na instan. Mungkin godang do sakap ta tangyang ta asa saut sudi dangadong na instan. Itu. Bamoleate ma nunga di pasahat panitia natalamaina tipita na baru di tongah-tongahon lansia. Itu. Diberi kamu dong. Itu. Enggak gabi umbel gau di son di tipion itu habis lelengon mek doa itu mau lihat may napo subulung nong pasahaton laptop tu multimedia itu mau lihat renovasi pagar doa kalan nasing na mau lihat melonang dipasang kanopi huboto do marukil hamu di neduaon dang palatari dadangi huboto hami dui sabar mada sabar nangek peta pature digijang pe huboto do dang apalangali digijang memang 5 do digijang asei alai nga hampir 10 tahun umur ni asei sabar dah kamanginang asing dang dia lusiau sabar dah proses nama sudeda proses mudah-mudahan ma adong nauka rohana di tahunon. Aku dak keragu ama merang cita damion. Ala ikon hati dan konokku do 2 tahunon. Di parartu hatta do ngulutta sudi, di pasu-pasu do hita sudi. Dan adong masuk terpatupan di mana. Itu mendalani proses amanginang. Mungkin dang setulus do pesakap ni geleng mudo sakap mu di Portibion. Ali porsiai ma. Seadong manadumenggan. Na dipatupa di bata di bagasan ngulutta. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan na basa biasa di roham. Dinggan dosa luhut na panugunugum di bagasan ngulu nami. Tuhan Jehovah di bata mangido maaf kami. Di hahurangan nami di tonga-tongani parminggonon. Mulutuk pemarpak kurangi pamujion nami, pangalahon nami, pabahenan nami Tuhan. Di tongah-tongah ni parminggon nami. Ajari mahami Tuhan. Lahom bangeruji-ruji jala pato tahun imam muse. Asahu para dihami diri nami do denggan. Dia kapak kobesion nami di tongah-tongah ni huriam. Tuhan nabasa. Hatam nau marsaringar di tongah-tongah nami. Gebi gogu madi hami madalani. Ulu do hami mangulu songon bangso Israel na aguan pakirimon. Na aguan aka sihirimon nesida. Ulu manaritai hami. Hira na do na huay hami yun. Hira na suparduli doho. Ale marhite hatam ali Tuhan adong do baga-baga haluaon misyon songoni mahaluaon na pinaradim di hami marhite akka gogo marhite akka hahi pahason ajari hami porsea
tuak kadalan si dalanan nami dia ka proses jala ajari hami papatarhon hamuliaun mu marhiti pangalahon nami tulus so tulus pihak katangyang nami Tuhan hipas nang marsahit hami ajari hami dang makalupahok di bagasan ngulu nami pasu-pasu makaruas muru akaparhaladum nadong dihakabi pecita damion dilas ni roha do arsa ni roha matotong na mga ramo tiyak kama namion hinanamion tabayan na sida marlas ni roha mga lugahon pardalanan ni ngulu na sida si ganupari dia katangi yang sita-sita pangiduan niya kaamanamin na nami homa na patulutso ni hobar tulomo ni roham asima roham Tuhan na basa dia karuas mo parhaladom na tongon di bagasan persahiton na piyak di poduman na di jebu di rumah sakit nang mukirap dot hami di ingananon Tuhan songgop aka persahiton tung asima roham daun ya kana marsahit leon haguguon dang hahipason na siyak ko yali Tuhan na basa Tuhan Jehovah di bata amanami wingotami do keluarga ni pinopar ni opung raja duli ala jumolo do di alapo amang paseribu setong-atongan ni keluargai apuli rohani saluhu na keluarga na tiladikon ni amanami jala margogo mali Tuhan na basa nang sakap na sida laho patueton mabuan amanamion amanami humototong na mga ramo ti patiurhon saluhu na mangalion pangapulion na sumurungi Tuhan Jehovah di bata amanami pasu-pasu kaya nakon nami sa luhu na nang pakapinopar nami pahupo nami sa luhu na pili Tuhan na tongon marstudi markuliah nang markarizo pili Tuhan na diluaton nang diluat na daw na mga luluy sirokap ni Todi mga luluy parkarizuan nang managam pasu-pasu parianak kono di tonga-tonga ni keluarga na sida Tuhan asiroham leon hagugoon tangihon maelek-elek ng pangiduan niya ka ruasmi ng akan naposomi Tuhan patulus maditikin na binuhul mo to na sida Tuhan Jehovah di batama nami upagugupok kami mahuriaon huriamon hakabipi cinta damion di saluhut na pardalanan ni ngulu di tonga-tonga ni huriaon dia ka program neng sipatupahon dia kasakap na neng di patupa di tonga-tonga ni huriamon Tuhan ajari hami mga ready dohot denggan berpikir positif lahu mangulahon aka ulahon si hobasan nami tahun 2025 on marhay baru kami mernida tung denggan dosa luhut na pasupasum di bagasan ulo nami atong ajari mahami lam marsada ni roha lam di bagasan holong mahami mangyahi sa luhut na mauliyate matuhan na basa hupuji upasahat hami matang yang namion mga sahon Kristus Jesus Tuhan nami amin marede mahita los tapasaha mapiliata No
dong na selalu. Tatangnya kon mapiliat ta ali di bata amanami na di banu agijang hodo ruan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohok nasa uliba sana mauliutus hupasat hami masyanan lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mayu gabi uap na hujus di zulum pasu-pasu may dalaramoti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim Assalam hutadda hami godang ni seleon lehon mi tu hami. Assalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakko Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana migaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasahoron madamena tutodim